seumangat bansa lôn banmandum nyang na bansigom Aceh. Bak uroe nyoe geutanyoe ka na bak teumpat makam Po Cut Barin di Aceh Barat, Po Cut Barin di Aceh Barat. Jadi, Po Cut Barin nyoe na kheueh thon 1903 sampai 1910 nyoe untuk geulawan kafé Belanda. Sidroe ureueng inong nyang na di Aceh Barat, nyang tanggoh untuk geujak lét kafé Belanda nyan. Jadi nyoe kheueh teumpat Po Cut Barin, nyoe kubu Po Cut Barin. Kubu Po Cut Barin nyoe nyang bersejarah tentang perang masa Belanda. Bersejarah tentang perang Belanda. Nyoe kubu Po Cut Barin bersejarah dengan perang Belanda. Ureueng inong nyang tanggoh. Jadi nyoe kheueh ureueng geutanyoe banmandum, bansigom donya, ban saboh Aceh, meukunjong keunoe bak teumpat makam Po Cut Barin. Nyoe sidroe ureueng pahlawan nyang hana dibeudot dalam catatan, nyang hana dipeugöt saboh catatan di pahlawan nasional. Po Cut Barin nyoe hana geupeugöt saboh pahlawan nasional Indonesia. Jadi nyoe kheueh nyoe, uroe nyoe nyang tinggal saboh pahlawan, nyoe pahlawan bagi bansa Aceh, ban saboh donya. Terima kasih rakan bansa banmandum nyang na bansigom Aceh dan ban saboh donya. Nyoe kheueh pahlawan geutanyoe nyang lét kafé masa thon 1903, 1910. Terima kasih. Assalamualaikum. Merdeka!